Hello, hi, akiname dui. Anui gu malangki ge, makaine, anui gu helui mpui ge, anui tatpat tatgutbe ge, anui du disturb tewchibe mari kau kat. Pe zi ne tingtiapui. Ntiapui rasam ge anui mâ kat heki nsa mai ne kei lei. Tingtiapui aize marik ruage pa du kecheibe kau. Marik kecheibe kau kat lei, leuse du anui hangge mâ kat pe dagene kethei rabe lamui lei. Pa ze kedei peireige pezat kecham kecham chang 12 pezat lamui lei. Zene pepui kedi kechei, ze cheilangbe zene 0.75 gene chu ze 52 millimeters ria lamui lei, acheu lei. Zai ntiapui aize pepum suane ritbe dam 20 gene dam 50 kechangbe pa pau lu lei, pau ngam lei, acheu lei. Runne mak lei, tingtiapui aize pebungpui kena lamui lei, acheu lei. Chize anui hangge ning hung gu lei, leuse du peremba bam kau lei. Railangbe pegumpui zene, pebungpui zene, chize mâ tak ze ha, ketew kesak ze ha ndui gai lei. Pa kenabe zene, pa ketew kesak tew lei, acheu lei. Zene chi raitube, pebungpui kai nduibe zene, pa pekang kehungbe du, kannangbe luage pa share tew ngam lu lei, cheu lei. Zene tingtiapui aize, pe gu brain cell aize, 2,50,000 lamui lei, ze kaningchingme ne rang lei. Pe gu brain, pa kuak aize, i zaine peranchi lei, acheu lei. Zene, marik ruage tingtia aize, ningching langbe kau lei cheu lei. Chipau ziegene Bible ge, Samrukum 6 gu 6 ge a gum ze raw ai lei. 6 gu 6 ge, Hei, ziemmena karengabe kau gau, tingtiapui dage tat ze, pa kebambe tak ramme hezeu pie gai mi lu ze, ningching chu zu lau. Sena, tingtiapui â pe peireige pesuitewbe kau, saibe zai samrambe kau bam mak ze, tese, hepuak ting ge pe gu hetak hang keda gai lu, hechit ting ge pa hetak ze puandui ze bam lei. Skui, Hei, ziemmena karengabe kau gau, ’ndaitie ge nang zei kela bam ra rei lau. Nang kezeibe gene ’ndaitewbe lu ge zuachu ra lau. 10 ge, keduine zei gaibe, zei tup gaibe, kecheîne ge sau gai ra mi ba ’ntui gaibe lu gene, 11 ge, kelaksiabe ze kezit ruapeu gum zai hereipuâ kai lu perunne bampeu gum ze ning peireige wang gu lei, acheu ze anui hangge lesson, Samrukum Bible ge raw tei gai lei. Tingtia aize pa ningchingbe aize, pa ningching zene namai hangge du pa keda, zene ’nchunai ge dekau wang gu mei ze, hangge du keda ze pa tat lei, ze ningching lei, acheu lei. Zene pe dage ’nchunai hang ning lu ze kakedabe planning pe dage bam lei. Kaningchingbe pa kenabe ne planning bam lei. Zene ’nchunai hang pa kakedabe ziegene pe dage ka'nribe du bam lei, acheu lei. Pa nga mak lei. ’Nchunai dekau tew ra meibe ning lu ze, zei ze sau ’ntak bam lei, acheu lei. Zene pe dage tingtia ramme dage, penui dege kat tewbe, suikat, lungkat tewbe bam lei, acheu lei. Pa heguang tew ma, heguang bam sa ma, lu du penui dege suikat, lungkat tewbe. Zai mi tâ mengeu, mi runne chibe, hekaherobe ge peranchi lei, aibe chibe ziegene. Saraga tingseipuî mei, ’nggunpuî mei, marikau kedibe ngau leu zene, haimena wang lu ze pau ru tat tibe ngau lei. Ze tingtiapui dage piebe luage, namai anui zieme kelaksia ze bambe ze, tingtiapui gum ze anui lungchang mak pei re lau de lei. Chine namai anui du, anui zieme du, anui zatme du, kelaksiabe ze, anui lungbe se ze, tew keli gu lei ze na, Bible gene anui zu kethei gai dibe luigum ze, hei, a kiname gau, tingtiapui mâdau du zei mang mi ze bambe anui ngau makbe gum ze, tingtiapui gum ze anui lei ’nri ze pak kai zu lau. Dezai nane, Meramme ne nang chu ka'nchibe luilung ge, nang gu life aize, mina kangaube hangge challenge life tew diu lei. Hei, a kiname ramme gau. Samrekum 6 gu 6 gene rangbe gum ze, anui lei ze tat ze tintiapui dagene lesson yibe lu lu ki lei, acheu ze a kiname du i kacheu ge nei lei. Tingtiapui gum ze, ’nri sau mak ze, anui tew ze bambe peireige, Hera ne hingnam mai bei ze, anui ram dei, tewkakelibe puipeu tew kam lu lau, tuâ da.